Nie wiem, czy was znaje ta jakiś stereotypy o kasiebach, ale jest taki stereotyp, że my niby jesteśmy knywkłewaty, że kasieby to są tacy knywce, że oni detków nie chcą wydawać i obeżekną, że my jesteśmy szpurowny, nie? A nie knywkłewaty, ale jest taki stereotyp, że kojeść do złotówka 2 razy, łebez, że my nigle meja wedumy. No i Rosy z Jaceka jada auto, a stoimy na czerwonych widach i Jacek do mnie zagodywo. Słuchaj, to taki stereotyp, że my kasieby niby jesteśmy jakiś knywkływaty, ale jak? Łe nas tak co zgodają? No my nie jesteśmy do knywkływaty, to nie może być prawda. Kto to wymyślił? Co to za głępłe te? Ale ten z przódku, co przed nama z tyłu, jak łen spryskiwacie włączył i to zaczął opryskać aż do tyłu, to ja mu płet sum zderzak płedjachu, żeby to mnie tyś ta ruta umyło, nie? Dobrzyńcą kabaret Quinda Show je ekobudowlanka, mobilny hecie. Na hasło Quinda 3000 złotych zniści. Na kabaret Quinda Show roci Dobrzyńca Enzos 1 w Remi, medycyna robłete, mammografio, chirurgio, sportowy badyrowania i wiele dredzich. A nie, ale... Nie, ten młody je. No jako to je. Jachu weznie. O, na wsiadce do warsztatu. Z auto ma pod płot. Jo, dzisiaj tu mamy fest robotę. Będziemy ta instalacja gazową do Tesla zakładać. Jo. Do Tesla, bo jeden co kupił Tesla i on godo, że to mu za wiele psztrumu zgrze. No. I będziemy zakładać gaz. Ja ten młody je, że muszę sam wszystko robić. Ja łeznie. Młody! To jest, baranie. Musimy gaz do tej Tesla założyć. Za wiele prądu to zgrze, a energia jemu chce i prąd łecąc. No, to miał być stać ekologicznie. No dobra. Młody! Gdzie to jest? Młody! O, jest. Młody! No jak już to do roboty przechodzą, co? No, zedzieranimo, nie? W zemie przejanty, ja łężnie. Są ci dowale. Za pierwszą wypłata proszę sobie zydzier kupić. No. A teraz proszę tak. Nikogo nie wpuszczać. Dwierze zamknąć, bromatyś, nikogo nie wpuszczać. Będzie se ta instalacja gazową, zamiast zakładole do tej Tesla, co tam przejacha, nie? No, dobrze. Także robimy, bierzemy sobie to, jak ty gdają, ciasto pieniądz, a my nie mamy ani czasu, ani pieniędzy. No weź tam porządek zrobi. Jezus, kochani. Zaraz to czuję. Młody, dajmy trzynustka. Trzynustka, weź mi to. Jezus, kochani. Trzynustka. Trzynustka, bara, nie głupi. Jezus, kochani. O, no dobrze. Trcit, trcit, trcit. Jezus, kochany. Co to jest? Co ty chcesz? Co? Mogę wjechać na kanał? Ale ja gadam, że nikogo nie wpuszczać! Ja dobrze jada, prosto. No dobra. O, Dawid, prosto. Nie w tą stronę. Tu. To Dawid, stój. Ach, Jezus, jo, wpuścić baba na fajnie, kanał. że waje stałe demku, bo ja to muszę auto porysowany i teraz ja nie wiem co zrobić, bo ja sobie jechała, jada prostą drogą i jednym razem na Instagramie mnie ktoś napisał, że ja mam krzewy nos. No to ja mu musiała nasmarować i wtedy prawie znak się pojawił i ja w ten znak tak wciadzała. Jomda musiała do sądu go udać, ten co mnie tam tak komentyreje, bo to przez niego je porysowany, jo. A tego znaku tam rechli nie było na pewno. Nie. No dobrze. A gdzie to je porysowano? Jo, tu. Gdzie? O, Pani pokuzie dokładno? tu podwida, jo. Rysa. Pani pewno, że to jest bluz rysa? No jo. Młody, nie masz te swojej roboty? Ja, chłopaki, no bo mnie są zdawało, że to jest wicy jak rysa. Jo. Ja tam nawet kadzura widzę. No dobrze, pójdę to zrobić. Pani, nas przedko jej co zrobić. Tak, na początku, wiele to auto mu lat. 2 lata bandą.
Ale ty tak na początku ja by tu wymienił tak. Pierwszy co? MWKK. MWKK. Jo. A coś to je? Pani nie wie? Nie. Młody te zycher nie wiesz. MWKK. Taci, kto na drogę wypuszczają. Motor wspomagani, kręceni kluczykiem. A. I to je do wymiany. Ale na pewno, jak to mu 2 lata, to je do wymiany. No dobra, to Tak. musimy wymienić, jo. To także to wymienimy zarę. Nie. O, a te opony. Wiele one mają czasu. Nie, one pół roku mają. Pół roku. Pół roku to je do wymiany. Jak do wymiany, to do pół roku to je mało. Pani, a przez pół roku, jak wachodzę ta w butach, to ile butów wałuzi ta? No tak z 20 na miesiąc. No właśnie, a to ci biedny auto w jednych oponach przez pół roku. Pani by tak co? Przez pół roku, w jednych szpilach. Do krumu, z krumu do składu, ze składu do sklepu, ze sklepu do GS-u, z GS-u do spółdzielni. Pani by tak chciał. Maria Józef, to bez taci szpile bez zjechały. Także to trzeba zarę wymienić. Dobra, a motował od tego auta oponę? Łetełe. Ja wiem. Ja by tu miał do pani taką gwiazda, ja by miał taci oponę od stara. O, jak fajnie brzmi, jo, ale moment. Nie, to ten wielki auto star. No jo, No ale to do te opony nie będą pasowały. Ale my to dopasujemy. A, to będzie bardziej ekologiczne. Na dłezi wama sygno. No jo, Ona je większa, to ona na dłezi sygnie. no jo. Jo, dobra. Jo, to wymienimy. Młody, po te opony tam jo. Tu zaraz dopasowywele. Nie dyskutuj, opony. No. I porządku to mnie zrobić. Za nic mnie nadowo. Także te opony. Jo zaraz dzwonię po te opony. Zaraz je to miał. O! Halo, Stachu, słuchaj. Tego dół chcę jakieś opony. Słuchaj, przejedzie wieczór. Ja tu mam oponę szpelnów ci pół roku. Jeszcze cytci są widzec. Jo, ale wieczór przejedzie. Ne, na razie. Dobra, opony są załatwione. Opony są załatwione, także to mamy załatwione. Co by tu dali? Ja widzę tu je do przepchani. A przepichu wama ktoś rura? Te prochu jeden. Jak moja storo. Rura wydechłewo. A, no nie, a to musi robić? O, wie pani, co taką rura zapchłoną potrafi zrobić? Tragedia! A my tu taci sprzęt... Za mądry te tu nie jest. Taką rura zapchłoną, to będzie tragedia. A taci sprzęt my mamy specjalny do tego. Pani wie, co to jest? Szczota penetrująco, wibrująco do rur wydechłewych. Meta ci coś mamy. I meta rura musimy tak przepchać. No to poproszę. No to mamy zrobione. Co jeśmy musimy zrobić? No ja bym chciała tak perzynka łednowic, taci zmianę zrobić, żeby on taci stylowy był fajny, jo. Tuning. Jo. Tuning. No te tuning to musimy na przykład materiały. Jo, bo Dobra. ja tak myślała, żeby siedzenia wymienić, wszystko, jo. Zare. Młody. Łelesa. Bez kurtka i pisie. Nigdy nie przerechtowany, a bo weźmie moż. A, moż? Wel. Jednym muso trafi. Pisze. Lecisz do budowlanego, nie? I przeniesę mnie tak. 2 rolci papę i miech zaprawę. Co ty tam kaligrafujesz? No. No dobrze. Jak te to napisał? Nie. Miech papę, 2 rolci zaprawę. Odwrotnie. I to piwo proszę mnie skreśleć. I na moich nogach. Nie ma niego piwa, co zaraz. Co ja z nim mam? Tak. Jo. Ja Te myślę... zesle pójdę zmienić. O, te siedzenia. Ja by tak tu dał taci styl Włości. O, ja tak lubię Italia. Tak, italści Benedume Papa. Ale jak? Papa. Ja tak myślała bardziej skóra. No skóra. Skóra to wszyscy mają. A pani wie, ile z taką skóru je robotę? To trzeba smarować.
na dzień, na noc, pani je białka, pani wie, pilindzi, maseczci, stwól robotę. A tak, będę dumę papa i to mnie problem ze głowę. A. To je wygodny, fajn, mieć ci, plus łeblato trzeba upasować, ale te są takie fajn, sportowe siedzenia robią, to tak wchodzą. Za pani są każdy obezdrzy, jak to mnie papa, na pewno. I łeblato, jakieś gromówka przyjdzie, a deszcz spadnie, to pani zarędze miała jacuzzi. O, Ne, no to także- fajnie, bo ja prawie chciała, żeby bez dachu było tyś. No to my tu zarę ten dach O, to co do na Wepchniemy. kabriolet przerobić, ja? na kabriolet my to O, przerobimy. jak fajnie, dobrze. No to nic, to by było to, ja byś chciała, bo ja to by chciała, żeby on wezdrzył jak taci sportowy peżna, bo ja lubię westrą jazda. Jo widzę, że jest taki jak błyskawica. Co tak flot jeździa? Nie, pani jest taką błyskotliwą. Jo, i tu z tyłu niejedny mają taci, tako jakby płelec, taci regalik. Regalik na kosmetyki. Taki spoiler. Jo. Nie, spoiler. Spoiler to jo będą taki ekologiczny. Jo. Co mu swoje wadę i zaletę, no lepszy spoiler z Europaletę. To tak idzie? Kwel nas przedkłe idzie. No dobrze, to poprosia, jo. Na te to mamy ten spoiler. I obe tu jeźdą tak. Kierownica łed bizona, żeby to so lepiej kierować, żeby te znaciły mijać. A z przódku jeźdźdume klasyka, grill łed ziuka. Bizon, żuk, to same zwierzęta, to może jeść motylka by so dało. to będzie taci Animal Planet na kłęłach. Jo, fajn. Bo ja tak, meso tak fajn godu i to je baro piękno łudba, wszystko fajn, ale co z tą moją rysą? A, ta rysa, rysa. O, pani chce tego motylka. Ty tu przeklejmy tego motylka. O, no Także. to fajn, jo. To co, możemy iść wypisać papiurę, wszystko i... Jo, idziemy, zaproszą do biura, zaproszą. Dobrzyńcą kabaret Quinda Show je ekobudowlanka, mobilny hecie. Na hasło Quinda 3000 złotych zniści. Na kabaret Quinda Show roci Dobrzyńca Enzos 1 w Remi, medycyna robłete, mammografio, chirurgio, sportowy badyrowania i wiele dredzich.